In him we have redemption through his blood. Ephesians 1, verse 7. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. What Jesus Did for Us was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Ephesians chapter 1, verses 5 through 7. He predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ, in accordance with his pleasure and will, to the praise of his glorious grace, which he has freely given us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. What Jesus Did for Us, written by Karen Huang. Andres, the owner of an electronics company, was giving employees with outstanding sales records a day trip to a beach resort. Andres was also taking his 7-year-old son, Jimmy. Before departure, he excitedly held his dad's hand as everyone boarded the van. "You're joining us? How many sales have you made?" one employee jokingly asked Jimmy. "None," he replied, motioning to his dad. "He's letting me join." Jimmy didn't have to work to earn his inclusion on the trip because his dad was paying his way. As believers in Jesus, we also don't rely on our good works as the basis of our inclusion in heaven. We're granted access because of Jesus' death and resurrection on our behalf. Romans chapter 6 tells us that the wages of sin is death, and Jesus' own blood was the payment, releasing us from our debt to him. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. He opened the way for whoever believes in him to not perish but have eternal life. Christ's work and our trust in that work allows us to be with him for eternity. When we believe in Jesus as Savior, we become God's children. Such is his glorious grace, which he has freely given us. Like Jimmy, we can look to our Heavenly Father and say with confidence, "He's letting me join." Let's pray. God, thank you for welcoming us, not because we've earned it, but because of what Jesus has done. Help us live each day with gratitude, knowing we belong to you simply because you love us. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How does knowing that Jesus died for you make you feel? How does this truth impact your life? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a mera el oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job, el chapter 14, er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem, a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel, a ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum, e mo cherechur. A le tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Tia subed el mla er a Board of Directors er a Western Caroline Trading Company el mo er a rebek el stockholders er a WCTC. Tia subed el oltobed er ngii a rechedal a Board of Directors er a WCTC el mo er a rebek el stockholders el kmo a meeting er kid el ngar er ngii er a bek el rak a belsechel a mo er ngii er a sils el November 19, 2025 el Wednesday, er a taem el 2 PM el 2 el klok er a ieta sils, e mo er ngii er a Red Rooster Cafe at Libu Street el ngar er a Tngeronger. A omelai el haito, dividend, er a kab er kid a omuchel er a Wednesday el November 19 er a 2 PM el mo er a orokiolel a meeting er a West Plaza Hotel Libu. A bo lak el sebechem el mei er a ngii di el ta er aika el taem e mla sebechem a bilngem e mnguu el msa omtechei er kau me bo lenguu a haito er a kab er kau el sengkio el kirem. Sign, Romana Anastasio, Secretary er a Board of Directors. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldilel a Kabrina Ngiratngir. Tia subed er a oltobed er ngii a Buk Emil Ramarui, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, a Ribuk er a Ngerungeang a Ngirangkebur Temmeriang, Kesual Florencio Adelbai, Aderchelui Andres Oseked, Iobak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, me a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, er a kodellel a ta er kid er a Kabrina Ngiratker el mlo smecher er a Hawaii, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, November 7, 2025, el di mo mengemeldiil e medakl er a Hawaii el obengterir a rengelekel. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me bo modengei e mei me dekaingeseu. Omengudel a udoud a mo er ngii er a Friday, October 31, 2025, el di mo er a blil a Clement Paulinus el ngar er a Topside er Oreor. Aki dirrek el ouchais el kmo a Clement Paulinus me a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei a mo merael el mo er a Hawaii er a Sunday, November 2, 2025. Me aki kmal olengit er a rebebil er kemam, me a rechedemam me a rengalek, me tirke el mo sebechir, me mei me dekaingeseu el chemudel a sesei el ngelsuid el bo lolab a Clement Paulinus me a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei el mo er tia el kemeldiil er a Hawaii. Kom kmal mesulang, e a Dios el obengked el rokui. Sain, Buk Emil Ramarui. Tia subed er a secherel a Maverick Biko Ngirutang, el oltobed er ngii a Dib Angel Sali, me a Ulengchong Mario Gulibert, me a Adelbai Jackson Henry, me a Ruchedkiuid Sisuko Sali, el ouchais er a rechad el dekauchad el kmo a ngelekel a Regina Piong me a Temol Ngirutang, el Maverick Biko Ngirutang, a mlo smecher er se er a October 15, 2025, me di bo dekaudengei, e a Dios el omekngeltengat er kid el rokui, e di dongiil er a kemanget el subed el di mo tuobed er a uriul. Signed, Dib Angel Sali. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ikriked er a Sears Tobias Kuchad, Ngiraitachau Henry Yuri, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, me a Idolodaol Absalom Ngiraklang, el mo er a rokui el kim kauchad el chad el kmo a ngelekel a Temol Ngirutang er a Maverick Biko Ngirutang a mla mo smecher. Me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a November 7, 2025, me di mo ngii er a oeak uriul subed. Sain, Ikriked er a Sears Tobias Kuchad, Ngiraitachau Henry Yuri, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Idolodaol Absalom Ngiraklang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu er a secherel a Ulai Iaoch, el mlo smecher er se er a 22 el kebesengil chelecha el buil er chelecha el rak, e mo terkeklang el mo mengemeldiil er a Sebadong el kot el kebesengil 31 el buil er chelecha el rak, November 1, 2025. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Inao Sebeklim, me a rengelekel a Chelluul er a Obakerusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Inao, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Mokisang. Ollei, aki mesubed er kau el Rteruich Harper Skang, me mosubed er a rebebil er kau me a rechedad. Ngerchelong, aki mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak. Aki dirrek el mesubed er kau el Ilachebis Hermina Saiske, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. A Ngaraard er a Chol, aki mesubed er a Tia Skeras, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osar, er a Harry Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, aki mesubed er a Ngirarois Francis Gibb, me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, Esebei er a Kedung Edwin Tiokai, Uong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skesang Baklai Temengil Chilton, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, me mosubed er a rengelekel a Petrus Bels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Blaluk, rengelekel a Idib er a Roman Idib, me a Polinda Idib, mosubed er a rengelekel a Koro Idib, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Subris Ermang, er a Odaol Mitsuhide Subris, me a rebebil er kau, rengelekel a Ulechong Amalei, er a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a rebebil er kau, er a Daraiterir Yutaka Mengloi me a rebebil er kau, Ngeuakl Argasius Ngiraterang me a Batilda Krebs, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngebuked a ki mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul me a Keraremiou Columbus Sakuma, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ulimang a ki mesubed er a Ilolang Miyako Andrew, Dirrachau Emerita Kerradel, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Kalista Sie Humiuo, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngkeklau a ki mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu. Koel Dulei Subris, Dil Hanai Ngais me a rebebil er kau, Recheruang Aaron France me a rebebil er kau, Jacinta Stefanus, me a Rutecherar Raiholt Ngiratiou. Mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Misech Antonio Bells, Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a rengelekel a Umerang Teliu, er a Rahel Lucas, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, Ngirobkal Nelson Masang, me a Aisling Ngeuakl, me mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Secharuleong Teodoro Rengulbai, me a Juana Rengulbai, me a rengalek. Ngirmang Moses Uludong, Dirrengir Dimau Murako Kitalong Osiar, Mihaina Hiromi Rdiall, me a rengelekel a Eanged Omengkar, mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er kau el Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rechedad me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Oikull a ki mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bechekeldil Eva Kiota, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Imeliik a ki mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mirako Joseph, me mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor a ki mesubed er a Pilom Temengil, Obkal Rekemesik, me a Luis Kalu, Kosuye Ueki, me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekebekmad, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikespis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou, me a rebebil er kau. Me mkasbesubed el bek el chedad er tia el chelebuul e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Beliliou a ki mesubed er kau el Augustin Remoket, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a le uaisei a ki kmal mereng a suliu e olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir er tia el sbedel a kemeldilel a Ulai Iaoch, me outekangel mesubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A omengkad el blals a di mo er a blil a Esebei er a Kedung Edwin Chokai el ngar er a Sechemus, er a 8 el klok er a tutau el mo sueleb. E a bedengel ngika el chad a di mo tuobed er a morgue er a sueleb el mo medakl er a Ngiwal. Ng kmal klou a secher e betok a mechesang, me a remo sebechir e mededaes, le mei me kim chelim e kim kaingeseu. E a bo lak el sebechem el mei e ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesaul, Esebei er a Ibedechang, Helbert Decherong. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii tirka el oktemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Ramarui, Madralemii Masasinge Arurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, Sikesol Alfonso Llecholch, Ngiroteot Elia Iaoch, me a Evald Iaoch, a mesubed er a rechedemam er bab me a eou el daob, me a Oreor el kmo a ta er kid er a Ulai Kingto Iaoch a mlo smecher er a October 23, 2025. Mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sabadong el November 1, 2025. Ng mo tuobed er a morgue el mo mengemeldiil er a blil a Edson Chokai el ngar er a Sechemus el mo sueleb e mo er a Ngiwal. Me a le uaisei e a Ngcheangel a ki mesubed er a Obakerusong Teruo Chokai, Uodelchad Harumi Chokai Inao, me a Bechab Hens Takao, me a Obil Lulengchong a Holiba A. Ngiraibai, rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirachemat, me a Adelbai er a Keong el Yohei Merur, me a Dirngemes Ideb el Belau, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratereked, Rimir Hayes Ngiratereked, Dirchetei Koreti Steve Masayos Erbai, me a Epsi West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau, me a Antonia Ndesel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Kloulechad, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a Beches Augustino Belailes, Rdaraiterir Jerome Temengil, me a Severino Ikea, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julieti Mereb, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Dean, Delaila Llecholch, Grace Gabino, Glenda Gabino, Claudine Gabino, Mary Arius, Isaias Yano, Junior Leroy, Grant Gabino, Greg Gabino, Greeley Gabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui e dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a Cindy Rechucher, Abbas Kioko Sumang, Viola Stefanus, Hosea Sumang, Vangeline Stefanus, Brian Melairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Joveli Sabo, Ann Singeo, Bill Kloulechad, Fermina Ngirdimau, Olikong Kaleb Rechelbang, me a Elisa Ngirairisong me a rengelekel el kmo mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Desengang Emil Ramarui me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Abbas, Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, Augusta Robert me a rengelekel, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, me mosubed er a rengelekel a Yuki Wong Hotel e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sachelianged Esri Irei, Auleria M. Alfonso, Hans Arurang, Sekang Erdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helen Siadelong, me mei el rokui me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miot el Kloulechad, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, me mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Iorang Malkerbes, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Sibong Kloulechad, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko, er a Oleb me a rebebil er ngii, Luaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Dirrutengelii Oling Yada, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Elidechedong, Diane Delutaoch, Veronica Antonio, Mary Semdiu, rengelekel a Hanarita Ongklungel, Humiana Masayos, Bernice Doktok, Delfita Thomas, Ukong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Tewai, Augustin Masayos, Francis Llecholch, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markub, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telames, Esteban Katosang, Fred Ramarui, Morales Ramarui, Samuel Ramarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Risik, Reynold Mool, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Francisco Delong, Sngebard Delong, Diana Delong, Joyce Beouch, Portia Lynn Skebong, Patty Kloulechad, Heather Mira, Eliser Ngotel, Helinda Tewai, Ralen Tewai, Kelvin Tewai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Klolchad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Mergi Basilius Young, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yao, Jocelyn Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Katosang, Salvadora Katosang, Lucy Ingais, Kebekol Ingais, Jerma Ingais Mesungil, Benedict Idesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kangichi, Kadwin Kokits, Mary Walter, Meseral Melaiong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid, er a Adelbai er a Ngermetelkang, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara, er a blai er a Ngetechedong, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Obak er a Mengelang Rani Erdechor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham, me a Rahel Ngiruios, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresebang, me a Sinton Sualablai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul, me a lemlak el medung a ngklem, e ng di modengei el kmo kede kauchad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kmal klou a secher me a chelsang, me a bo lak omei e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang, e dolengit er a Rubak el Dios, me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiratmilechol Dennis Ito. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Ulai Kinto Yao. Loltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yao, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el ngelekel a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a ngeleked er a Ulai Kinto Yao. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a November 1, 2025, el Sarudei, Sabadong, el di mo er ngii er a blil a Edison Chiokai el ngar er a Sechemus er a beluu er Oreor, e mengemeldiil el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a olekull er a beluu er a Ngiwal. A ki kmal olengit el kmo mei me dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el sils er ngka el ngeleked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong, a ki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a ngelekem, rengelekel a mle Adelbai er a Keiong Ngirchemat Troli, er a Rechirei er a Ingos, Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal a ki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a Ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sachuas me a Keiong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, rengelekel a Kekerel Dil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu, me a rebebil er kau, Kliu Ngirkiklang Kangichi, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buikespis Sherman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, rengelekel a Daieng Ikesakes, Marigold Iobech, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub Tisiksei me a rengelekel, Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui, aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguu er a Mechuang, William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldiks Chelabed Rebluud, me a Chelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Tiana T. Borja me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaul Remengesau, ke mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau, Theodosia Yu Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Olaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Kanwei Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, me a Chelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucheremasech, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubasech, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelo Ngerchelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Iaoch me a rebebil er kau, Buik Belau Bung Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib, er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiul a Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir, e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a ngelekel a Cheleos Iaoch, er a Ulai Kinto Iaoch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios, el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Sbedel a kemeldilel a Ulai Kinto Iaoch. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Keiong Yohei Merur, er Irei er a Ingos Dwight Ngirchemat, Ngiroitoluk Mike Renguul, Ikreked er a Imeduu Jovan Isaac, me a Olabeluu James Miwata Chelidechedong, me a Ngiroteot Elia Iaoch, el mo er a rechedemam me a rebebil er kemam el kmo a Ulai Kinto Iaoch, el ngelekel a ta er kid er a Evangelista Iaoch, a mlo smecher er se er a 22 el kebesengil a ongeteruich el buil er chelecha el rak, October 22, 2025. Mla moterekokl a kemeldilel ngka el buik el mo er ngii er a Sebadong, el kot el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 1, 2025, el tuobed er a Santos Borja Funeral Home er a 8 el klok, el mo er a blil a Edson Chiokai el ngar er a Sechemus Ngeronger. Aki olengit er a rechedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob, me tirke el mo sebechir el mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Evangelista Iaoch. A Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a mle Ongetiu Tadao, er a Edward Tadao, me mosubed er a rebebil er kau me a rechedad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ollei aki mesubed er a rengelekel a mle Bedul Sato Remoket, rengelekel a Euatel er a Paulina Skang, rengelekel a Delmelei Techitong, er a Bedul Okada Techitong, rengelekel a Ucheliei Esebei, er a Dirrangerkongerang Telatk Madrangchar, rengelekel a Madracheluib er a Roseberry Kinto, me a Glenn Villanueva, rengelekel a Telmetang er a Haruich Telmetang, me a Marciana Gibson, rengelekel a mle Rechirei er a Ingos Salvador Rebluud, er a former Governor Brownie Salvador, Johnny Salvador, me a Cindy Salvador. Siska Blesoch Tuloi me a rengelekel, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerchelong a ki mesubed er a rengelekel a Uloi me a Uldekel, er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Bulai Kiku Mochimaru, Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Adelbai Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chusi Tadao, Kabidor Taima, me a August Borja. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kedam, er a Mamang Sermong Silsak, Linda Ngiraibai Thomas, Curtis Ilobet, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Wilhelm Imesei, Rimirch Hayes Ngiratereked, me a Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratereked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ibedul er a Chelkang, er a Florence Kual, me a Ebil er a Chelkang Hana Ingais, Frida Kual, me a rengelekel a Benjamin Stefanus, me a rengelekel a Joseph Stefanus, me a rengelekel a Isaac Stefanus, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uasisang, er a Diraimei Ocherur Renguul, me a Doibkur Uasisang, Bedebii Sachalboi Tiokai, Juliana Takriu, Ngiraureked Jack Renguul, me a Nancy Renguul. Rengelekel a Teiko Merur, er a Uodelchad er a Keong Arvin Merur, me a Ruchelchiu Rosita Orak. Rengelekel a Kimiko Techur, er a Ibedul er a Tebelau Siano Techur, me a Ebil er a Tebelau Edith Techur Elbelau. Rengelekel a Cherchar Kekerelchad Joseph, er a Sayuri Isechal, me a Wayland Joseph. Rengelekel a mle Adelbai er a Keong Ngirchemat Troli, er a Kadwin Ngirchemat, Uldak Ngirchemat Erdialul, me a Meikan Ngirchemat. Rengelekel a mle Rechirei er a Ingos Adriano Noah, er a Archie Noah, me a South Noah. Rengelekel a Mochesar, er a Ebil er a Elmedu Josephine Kinsio, Odaol Rudim Kuroda, Maureen Kuroda Misael, Agnes Rebetu, Siano Rebetu, me a Daniel Aguon, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid, me tirke el mededaes e diak el secher, me outekangel mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Chol a ki mesubed er a rengelekel a Maurois, er a Odalbil Iblai Ngiraulau, me a Dirrengerkiu Karol Maurois, rengelekel a Imedu, er a Uloi Erena Sebalt, rengelekel a Chelidechedong, er a Sikong Ngirakesau, me a Ebil er a Ongelakel Ilebrang me a Idesil, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el sbedel a Ikreked er a Imedu Jovan Isaac, me a Uloi Erena Sebalt, me a Ebil er a Tebelau Edith Techur, el mesubed er a rengelekel a Iolsau Rirou, er a Marciano Kait Rirou, Florencia Rirou, me a Jacinta Stefanus, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Oruii Deltang, er a Tomasat Deltang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngaraard a ki dirrek el mesubed er a Andrew Shiro, Ngirchau Bishur Kanai, Ebil er a Techikebai Elizabeth Saikemal, James Sokau, Ongetiu Samson Sokau, rengelekel a Talisang Kleuei, er a Miriam Sacheraimul, Rebecca Asanuma, Rosania Ongerung, me a rengelekel a Salvador Ongerung, er a Eduel me a Edwin Ongerung, rengelekel a Nina Ngirngesechei, er a Deborah Nakata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Dirriou Rechelluul, rengelekel a Rita Ongerung, er a Molins Maserui, mosubed er a rengalek me a rechedad er a Techikebai, me tirke el mo mededaes e sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngkeklau a ki mesubed er a Kloulubak Mark Rubasech, Mauel Juana Benhart, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a Kiati Yano Temol, me a ngelekel er a Odelomel Dexter, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok a ki mesubed er a Ngiratmilechol Dennis Ito, Abas Kioko Sumang, Madralmii Masasinge Arurang, Dilrutengelii Merlin Oling Yada, Mary Semdiu Tellames, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dok e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Ngirkungiil Steven Sebalt, me a rengelekem el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar a ki mesubed er a Mirair Mercy Ramarui, Diltuid Adora Ngiramolau, Melik Justina Ramarui, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ibeluu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau a ki mesubed er a Ngirakesau Renguul, me a Remurang Renguul, Rengulau John Ding, me a Dirroirem Dengelei Ibelas, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ibobang a ki mesubed er a Virginia Sachelboi Isidoro, Temedad Uasisang, me a Gloria Kuroda Emesiochel, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai a ki mesubed er a Dave Tarimel, Antoinette Merur Andreas, Mary Renguul Bausoch, rengelekel a Tauchetel Ikertang, er a Elizabeth Ikertang, me a Eileen Babauta, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ebil er a Tebelau, Edith Techur Elbelau, a mo er a Frida Sokau Shea, el kmo mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Rechelulk Ringang Metes, me a rengelekem el mei, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a Tulik Alfonso Diaz, me a Ebil Tulik Edith Tebelbot, me a Kerai Ngirorachel, Iket Shalom Etpison, me a Uodelchad Ibuch Malsol, Telbadel Baulechong, Rosania Brel Takao, Dirratecheboet Laverne Mereb, Benedict Idesmang, me a Derainglai Jimmy Jonas, mosubed er a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Isaol Remengesau, me a rengelekel a Timarong Remengesau, Olkeriil Remengesau, Mary Yutaka, mosubed er a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Eleos Iaoch, me a rengelekel er a Ebal Tiaoch, Ellen Chokai, me a Pastor Balku Sandario, mosubed er a rebebil er kid el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Meyuns a ki mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, Dirrasechimelei Omkatel Remoket, Uchelbil Hilaria Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Idelkei, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Albina Dachelbai, me a rebebil er ngii, le mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerkebesang a ki mesubed er a rengelekel a Katosang, er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, rengelekel a mle Uloi Kaoru Sasao, er a Lati me a Vance Sasao, el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Dil Odilang Eunice Katosang, me a rengelekem er a Isebong, Kiru, me a Wali, el mei me kim chelim e kaingeseu er tia el chelebuul. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Odalbil Iblai Maurois Ngiraulau, me a Uloi Erena Sebalt, el mo er a rengelekel a Pablo Kiosi, er a Heimong Sebastian Marino, Juana Kiosi Nestor, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur a ki mesubed er a Sanae Tangelbad Mengireu, er a Ongetiu Hector Tatingal. Rengelekel a Orrenges er a Benito Thomas me a Clara Orrenges Joseph, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki kmal olengit er tirka el chedemam me a rengelekam el mla medung a ngklir er tia el subed, me mosubed er a rechedad me a rengeleked el mlo diak lobasech a ngklir. Ng klou a secher me a tereter a influenza, me tirke el mo sebechir el mei, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er a ta er kid er a Ulai Kinto Iaoch. Kom kmal mesaul e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Sbedel a telungalek er a Sechedui, kebliil er a Ucheliou, Ngerkeiukl, Beliliou. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Iaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Benhard Baulechong a mlo smecher er a Tuesday el mle October 7, 2025. A kemeldilel me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el November 2, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a omuchel er a 9:30 A.M. el mo sueleb, e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock. E a omerael el oba eklechel a chad a tuobed el mo er a Beliliou el mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang e mo omedakl er a olekull. E a omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Ng diak a chelungel me a ngeliokl Kede di mo kldmokl el kirel a cheldecheduch me a omengkad el blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong a ki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard a ki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Koteb. A ki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteot Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakamerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, Jan Tarkong Junior me a rebebil er ngii. Ng kasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul me a cheldecheduch. Ngatpang a ki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a rengelekel a Isao Sisior, Margaret Renguul, Liwen Shiro, Maggie Antonio, me a Marensia, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai, me a Maureen France, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul me a cheldecheduch. Aimeliik a ki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem, er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei, er a Alderin, Wilfred, Mateo, Linda, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a ruchedam, me molturk er a delmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er kau el Betty Mongami, me mosubed er a rebebil er kau. Russ Tucheliaur me a rebebil er kau, me molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Chelibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirngesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Leia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Violin Temol, Tatengelel Renguul, Dana Jean Titimel, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Berikul, Ongetiu Ailes R. Sukrad me a rengelekel, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iechur Oimei Daniel, me mosubed er a rebebil er kemiu. Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Lavelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol a ki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Terborb Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang. Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Bukl Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtereng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Herencio Tell, er a Sangiei me a Sechesuch, Omiko Likertang, Singeo France, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmecherur, me a Nick Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Sali, me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Teuai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotel Kloulchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Olaol me a rengelekel, Kosuye Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladikm, er a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Israela Yaoch Reklai, Giovanna Yaoch, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Shermaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turang Mechad Jacinta Nakata, Haruye Nakata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Glalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Elbong Walter Miguel, Ngerak Rose Rechucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Gokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelomes France, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oluachel, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabet Masayoshi, Juliet Rii, Shiomi Masayoshi, Ann Gottlob, Elaine Gamilus, Fidela Model, Johnny Kosolei, Theo Sandei, me a ta er kau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, rengelekel a Kedei Oib, er a Medachel Julia Oib, me a Chelbaed Lucia Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk Lekebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Kenny Eledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Eltelatk France Beluong, Emigo Sabino, Nora Sisior, Marchi Blelai, Narit Rechebong, Mercy Isims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Gahue, Alphonse Samil, Elwais Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy, me a rebebil er ngii, Dennis Oiseuang, me a Maderengchar Kirino Nakata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Renguul Yusim Mekui, Ucheresomel Benhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur, me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Yasko Mendiola, me a Chedelach Roman Rideb, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a Benhard Baulechong. A lengar er ngii a rechedemam el mlo urebetakl a ngklir, le ng klemengetel tia el subed a uchul, e aki kmal aiamar, e olengit me lak el bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a mlad el ta er kid er a Benhard Baulechong. Ng dirrek el kmal betok a chelsang, e klou a tereter, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Benhard Baulechong, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el November 2, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. El omuchel er a 9:30 A.M. el mo sueleb, e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock, e a omerael a mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant, e ng mo medakl er a olekull. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Charles Obichang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Bernhard Baulechong, Sunday, November 2, 2025, Funeral Home, Airai. Tia subed el oltobed er ngii a Obak el Chol Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Baules Sambal, me a Ngiraked Yuki Wodengokl, el mo er a rokui el kim kauchad er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Bernhard Baulechong a mlo smecher er se er a October 7, 2025. A bedengel a ngar er a morgue, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday, November 2, 2025, er a Santos Borja Funeral Home, e mo medakl er a Beliliou. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Adelbai er a Imei Resiung Mai, me a Ebil er a Imei Iror Uarurang, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Rutecherar Raiholt Ngirakiou, me a Kebesang Etei Tiob, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a Florencia France, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Ebekeu Tad Ngiramengior, Mirair Mercy Remarui, Melik er a Bital Beluu, Justina Remarui, Tuid Simon Remarui, me a Diltuid Adora Ngiramolau, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Senator Brian Melairei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Imeliik a ki mesubed er a Ebil Hermana Umetaro, me a ngelekel er a Delegate Warren Umetaro, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau Ines Santos, Dirrachespar Karen Kohama Obichang, Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel me a Tmeuang Rengulbai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Renguluchel Herman Omelau, me a rengelekel a Iasko Rudimch, er a Ivan Rudimch, Shirley Rudimch, Talobechad Eunice Oilouch, me a Senator Mark Rudimch, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchelmekediu Itaru Kisikawa, er a Mari Kisikawa, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Ngedikes Kloulchad, er a Minrang Kloulchad, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Laiter Dolmers, Apolonia Siprit, Prima Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Elizabeth Rivera, Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Loyola Tuelbang, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el olengit er a Ngirolsuchel Milan Berdong, me a Dirturong Hiroko Sugiyama, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a Diltbak Keiko Bedor, el mo er a rengelekel a mle Rubasech Santos Olikong, er a Lucy Ann me a Clifton Olikong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngikleb Alfonso Kumangai, Dirraikelau Lali Gibbons, me a rengelekel a mle Obirir Tokie Morei, er a Dingelius Ignacio Morei, me a Obirir Piar Mengesau, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kedei Oib, er a Mdachel Julia Oib, Jani Yao, Tosko Gloriano, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Betok, el mo er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a mle Obirir Ayako Martin, er a Obirir Julita Belibei Kloulubak, me mosubed er a rebebil er kid er a Luil e mei me mngesukemam. A ki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu Susumu Mori, me a rengelekel a Dirraklai Kosiba, er a Ambassador Joshua Kosiba, Joseph Kosiba, me a Esther Kosiba, me a rebebil er kemiu, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu Ignacio Santiago, Dirmadeliang Katrina Telei, Inaria Tomei, Joseba Yamamoto, Edwina Solang, Susan Rodas, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Abarek Ngirarengei, rengelekel a Uai Ngched er a Teuo Ngched me a rebebil er ngii, rengelekel a Ikelau Ongklungel er a Maria Otto Joseph me a Lisa Rengechel, rengelekel a mle Ngirngetbak Obichang Ngirarengei er a Marciana Obichang me a rebebil er tir, rengelekel a Gabriel Ngirarengei, rengelekel a Sengkichi Mad er a Merrao Mad me a rebebil er ngii, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetbak Smau Susong, er a Renguluchel Hensley Smau, Mayumi Rideb, me a Diana Smau, Sanford Smau, Maris Hannes Tuneo, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Remeldil er a Ongetiu Markar Ichiro, me a Henrietta Chilton, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Diltbak Klaus Besungel, er a Edela Roman Rideb, Lou Erungel, Siena Spesungel, me a Chance Spesungel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Belbult Sambal, er a Baules Sambal, Fuanes Sambal, me a Fabian Debesol, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saeko Iyar, er a Elmer Iyar, Sabet Iyar, Estela Nakata, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nobuko Leong, er a Susan Olebuu, Leona Ricky, me a Isak Sambal, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Christina Kodeb, er a Carson Kodeb, Michelle Alfonso, me a Marlene Dominic, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alil Nakamura, er a Diltbak Keiko Bedor me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hisae Kuniosi, er a Quincy Kuniosi. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakelchol Kunio Nakamura, er a Governor Emais Robert, Eric Nakamura, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sherry Nakamura Ulengchong, Jill Nakamura Iyar, me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hiroshi Nakamura, er a Dirrasechesong Pascuana Tellei, Ngiraked Yukiwo Dengokl, Martha Kosiba, Maria Dengokl, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetbak Toshio Nakamura, er a Ongterui Siegfried Nakamura, Margo Nakamura Llechol, me a Merna Nakamura Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ambassador Daishiro Nakamura, er a Ezra Nakamura, Kimio Nakamura, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chief Justice Mamoru Nakamura, er a Edwin Nakamura, Harold Nakamura, Natalie Nakamura, me a Stephanie Nakamura, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Diltbak Merkii Napoleon, er a Obakelchol Peter Napoleon me a rengelekel, Ngirngetbak Nambert Napoleon me a rengelekel, Ongetiu Andres Napoleon me a rengelekel, Beverly Napoleon me a rengelekel, rengelekel a Naoko Imeong, er a Hayes Kahuye, me a Kailani Kini, rengelekel a Johanna Napoleon, er a Elaine Ngirmeriil me a rengalek. Rengelekel a mle Diltbak Naomi Simang, er a Byron Napoleon, Rolmii Napoleon Singeru, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Diltbak Keiko Bedor, me a Ngiraked Yukiwo Dengokl, el mo er a rengelekel a Takataro Nakamura, Tomie Nakamura, Ebil Nakamura, me a Daishiro Nakamura, el kmo mei me dekaingeseu e de chelemengelterir a rengelekel a ta er kid er a Bernhard Baulechong. E a Ngeaur aki mesubed er a rengelekel a Ngirau Misech, er a Ucheldikes Governor Natus Misech, Richard Misech, me a rengelekel a Masako Orrenges er a Captain Benito Thomas, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a Isabella Rideb, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Kmal klou a tereter e betok a mechesang, me a bo lak el sebechem el mei, e ng kmal di ungil besul, e bai di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a budech me a bltikerreng er a Dios bo lobengked el rokui. Signed, Obakelchol Peter Napoleon, Ngiraked Yukiwo Dengokl. Osisiu el subed er a kemeldiil. Tia osisiu el subed er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Bernhard Baulechong, el oltobed er ngii a Uchelsias Kenneth Uehara, Uchelresomel Bernhard Thomas, Renguul Lucy Mekui, me a Dave Moses, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngika el ta er kid el mo er ngii er a Sandei el 2 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 2, 2025. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo sueleb, e tuobed el mo er a Fisheries, e merael el mo er a Beliliou, el di mo kloi er a Evangelical Church, e mochu er a olekull. E a omerael a lmuut er a osisiu el sils. Chol, aki mesubed er kau el klou el Olabeluu James Miwata Chelidechedong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me a Dirrachesebres Uarang Ulitech, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Salvador Remoket, mosubed er a rechedad e mei me mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Theodora Naito me a rebebil er kau, Julia Rengchol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard Dominina Elias Rocky. Irrai, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Charles Obichang, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngmall Miot el Kloulchad, Modengesang Rekemesik, Dirratublai Debbie Remengesau, Luisa Pedro, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rechirikl Henry Takesi, me mosubed er a rebebil er kau e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebiledil Caroline N. Takada, me a Arik Nakamura, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Tulik Remeliik Ngchar, Ebil Tulik Deol Ngchar, Sairong Sato, me a Dilsubed Pelloi, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Keltnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Techemding e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal olengit e olturk er kau el Ebil Chebas Batildes Ollaol, me le mei a rengelekem er a Suset Mlamei Kiomasa Salvador, me a Oumelei Kiomasa Heno, me lengesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit e olturk er kau el Grace Raphael, me le mei a ngelekem er a Jolene Raphael, me a rebebil er ngii, me kim chachelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Emiko Baulechong, me a rengelekel, Mariana Apostol, Tangerkoi Sadao, me a Faustina Dachelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Hilaria Amalei, me a Flora Techur, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er kau el Rukebai Sanae Mekui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rechetmols Theodora Setsuo, Dilchesomel Grace Cont, Eva Kiomasa, Arnold Asao, Rufino Moses, Maria Telei, Camila Ngiraibuuch, Wilbur Telei Junior, Kayla Abraham, Festina Leaf, Blau Moses, Jody Yusim Liboi, Molin Thomas Iekar, Omtilou Thomas, Merlinda Thomas, Kemtimt R. Augustin, me a rebebil er kau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Chademeseb Jesus Setsuo, me a Leona S. Jan Mark, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ongeim Captain Arvin Raymond, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Talobechad Tongko Gates me a rengelekem, Iechad Archangel Raphael, Diane Raphael, Regina Subris, Severio Joseph, me a Herman Takesi, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit e olturk er kau el Uodelchad Satski Florencio, me le mei a rengelekem el ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Takisang, er a Renguluchel Isidoro Takisang, Romana Ongalibang, Rosa Takisang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak el bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a le klou a tereter me a secher, me tirke el chedemam el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios di le blechoel el melemosem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Uchelsias Kenneth Uehara. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. More pain is coming. I'm Lisa Brady, Fox News. Even though Vice President J.D. Vance says the Trump administration is trying to make the government shutdown as painless as possible. We're like guys running around, you know, with a leak in a dam wall, trying to plug it with bubble gum. Vance, after a meeting with aviation industry officials, says Democrats are being irresponsible by blocking a short-term spending bill that would end the shutdown, accusing them of holding government hostage. Transportation Secretary Sean Duffy says the ripple effects on air travel will grow heading into the holiday season. And if you don't have air traffic controllers who are being paid, they may want to stay on the job, but they cannot. They're going to have to go take a second job, and you're going to have mass issues throughout the airspace. People will not be able to go from one place to the other because of the government shutdown, and I hope Democrats don't take it to that point. Democratic congressional leaders not backing down. When health care costs go up, more people lose coverage, more people get sick, and more people die. Republicans just don't seem to care. Senate Minority Leader Chuck Schumer wants Obamacare subsidies extended as part of a deal to reopen government. Vice President Vance saying again, end the shutdown first. A federal judge hearing arguments today on food stamp assistance about to be suspended this weekend. The U.S. Department of Agriculture said this week it planned to freeze Supplemental Nutrition Assistance Program payments as of Saturday because of the shutdown. Trump administration says it can't legally touch money in a contingency fund. The lawsuit says it can and must be used and that there's other money available in a separate fund. Fox's Chris Foster. President Trump back in Washington after meeting with China's president in South Korea, easing trade tensions. We have a deal. It calls for China to get a 10% tariff cut in return for steps including buying U.S. soybeans and delaying its new export controls on rare earth minerals, but it's only a one-year deal. America is listening to Fox News. President Trump says China will help play a role in ending the war between Russia and Ukraine. In addition to talking tariffs and trade, President Trump says he and Chinese President Xi Jinping shared a desire to see the war in Ukraine come to an end. We're both gonna work together to see if we can get something done. We agree the sides are, you know, locked in, fighting, and sometimes you have to let them fight, I guess. But the president says he is not asking Beijing to reduce its reliance on Russian energy. The U.S., you know, he's been buying oil from Russia for a long time. It takes care of a big part of China. President Trump has put pressure on India and Europe to decrease their Russian oil sales. Fox's Jared Halpern at the White House. Britain's King Charles is stripping his brother, Prince Andrew, of his remaining titles, including Prince, also kicking him out of his royal residence over his ties to the late sex offender Jeffrey Epstein. A statement from the palace acknowledging that Andrew continues to deny allegations against him. He's never been charged. A former celebrity couple still fighting in court. Brad Pitt is asking a judge to compel Angelina Jolie to turn over private emails in their ongoing legal battle over their French winery, Chateau Miraval. In new court filings, Pitt requested access to emails between Jolie and her business manager, publicists, and financial advisors, claiming they discussed the terms of her sale of Miraval to the Stoli Group. He argued the messages are not protected by attorney-client privilege. Jolie's team fired back, accusing Pitt of invading her privileged communications and calling the suit a manifestation of Mr. Pitt's years-long effort to harass and control Angelina. Michelle Pollino, Fox News. The FAA just confirming some passenger injuries on a JetBlue Airways flight from Mexico to New Jersey that diverted to Tampa after suffering a flight control issue. It did land safely. I'm Lisa Brady, Fox News.